les vêpres. Là-bas, cette existence en noir de grande vieille, par les enclos en noir et les porches d'église, cette existence est de prière et de veille, le soir, sous leur mante en noir, qui mobilise, et pendant des heures et des heures, l'extase, au pied d'un ostensoir, le soir, en des chapelles, des cathédrales en noir, et le claustral en face, du culte et de grandes élevées de flabelles, le soir, sur ces vieilles en noir, dont les mains jaunes tendent en croix leur désespoir et leur misère, vers les autels immensément et vers les trônes. Là-bas, ornés d'argent, de feu et de rosaires, le soir, au fond des chapelles en noir, et l'ombre d'un grand pilier sur les dalles droites, allongé, ainsi qu'un bras de soir et de volonté sombre, vers ces vieilles en noir, dont la ferveur figée grandit l'hiératique allure évocatoire au fond des chapelles en noir. Et les martyrs, et les saintes, et la scierie incantatoire, des longs cierges, le grésillement des cires, le soir, sur de lourds trépieds noirs, dans les chapelles en noir. Et ce Jésus, vieux de siècles et triste, ce Christ en noir du soir, dont les loques charnels pendent au long des croix et dont le nom persiste, le soir, dans le vieux cœur en noir des grandes vieilles, dans leur vieux cœur en noir et or et leur mémoire. Et comme elles, s'usées à des marmonnements, et comme elles, relais en uniforme moire, les jours après les jours, toujours, et les moments, les toujours mêmes jours pieusement, et comme elles, passées vers un effacement en noir, et comme elles vivent, vivre, puisqu'en un somme, demandent à raison autour des croix de soir, ou font des chapelles en noir. Revivre en litanie, sa peine et sa rancœur et tout son désespoir, et ses lasses douleurs de vivre indéfinies. Là-bas, le soir, au fond des chapelles en noir,